Tú quítale ese besito. Mamá, yo paso de todo. ¿Quién quiere esa playera? A ver, de este lado. ¿Tú de qué lado la quieres regalar? Bueno, también ellos participan. Tú dólelas y lánzaselas a ellos, a quien tú quieras. Vuelta. Ya. También allá a ver la zona C. La zona VIP. Ok, otra vueltita. ¿Quieren vuelta?